Nuuk nuanneqateqanngilaq, Nuummiuulluni ajunngilaq. Eqqumiitsuliortoq Hans Lynge Nuuk pillugu atuakkiamini taamatut aallaqqaasiisimavoq. Allatummi oqartoqarsinnaagunanngilaq illoqarfigisap nuannersui oqaatiginiaraanni. Imannak eqimasoorsuunata avinngarusimik makannerluta inooqatigiippugut maani eqqissimanartumik aamma nuannersumik. Eqqaamasakkanik malillugit uanga peroriartorninni atugarissaarneq maani piuvoq. Piulereerpoq taama oqaraanni. Aammalu eqqarput eqalunniarfeqarlunilu aavartarfeqarlunilu, piniarfeqarlunilu, imaappoq amigaateqarnata isumaqarpunga oqartariaqarlugu. Taamanikkut tassa nuannersuuvoq aamma qularnanngilaq ullumikkut Nuuk aamma isumaga malillugu nuannersupilussuuvoq. Taamaattumik oqartarpunga Nuuk nuann'. Hans Pavia Egede 1950-ikkut qiteqqunneranni Nuummi meeraavoq. Piffissap tamatuma nalaani meeraasup Nuuk qanormita oqaluttuassaqartippaa. Tamatuma nalaani inuusut angajoqqaavisa 1800-kkornisat alakkaamavaat oqaluttuarisaanerlu nutaannginnerusoq oqaluttuarilluarnerusinnaallugu. Uanili inngerummi Nuup oqaluttuassartaa nutaanerusoq samminiaratsigu Nuummik usorsisimaarutiginnittoq oqaluttuartissaaq. Hans Pavia Egedep angumeraa Narsarsuaq Tuapannguillu Klokkersuaqanngitsut. Taassumalu angumeraa Nuussuarmi Qinngutsinnilu illuliortoqannginnera. Taamaakkaluartoq Hans Pavia Egede politikkimik samminnittuugami Nuup illoqarfittut allisarnissaa sunniuteqaqataaffigaa. Tassunga atatillugu eqqaavaa Nuummi 1971-imit 1985-imut borgmesteriusoq Peter Thorup Høegh taassuma Nuup alliartornissaa takorloortarsimammagu. Tassa aamma uannut nuannequtaavoq tassa 1979-iminngaanniit kommunalbestyrelsimi ilaajuarlunga aamma teknikkik ineriartornermi peqataanikuullunga. Aammalu 2015 tikillugu illoqarfiup pilersaarusiorneqarnera aamma peqataaffiginikuullugu takorluukkat taamanikkut aammalu piviusunngortinneqartartut politikereqatikka ilagalugit pingaartumillu borgmestererisimasarput taamanikkut Peter Thorup Høegh. Assorujussuaq teknikkimik aammalu illulioriaatsinut illoqarfiullu alliarnissaanut takorloortarami qanoq tamassuma piviusunngortinneqarnissaanut. Meeraanerput, imaluunniit meeraaneq eqqaassagukku, siullermik eqqaanngitsoorsinnaanngilara, ataatagigaluara sanasuugami. Taavalu pingasunik ukioqalerninni sisoraasiuttuarlunga pinikuugami, tassa ukiut tamaasa ilaanni ukiumut marloriarlungaluunniit sisoraatittarlunga pigami. Eqqaamiugut pingaartumik ilagalugit sisorartarnerput. Soorunami ukiuunerani. Aamma aasakkut taamanikkut uagut meeraanitta nalaani arsaaffissuaq pikanneralaannguamiittoq aamma pilerpoq, ammarneqarpoq. Taakkua Fjernsyneqannginnattami aamma inuusuttut imaluunniit meeqqatut allanik ullumikkutut ittunik saaffissanik peqarnata immitsinnut aliikkusersortarnerput. Taavalu taakkua illoqarfiit immikkoortortaat imminnut unammerujuttuartut. Misigisaq eqqarsaatigilerlugu nuannersupilupilussuuvoq. Nuup eqqaa tamarmi assigiinngitsunik uumasorpassuaqarpoq ulloq manna tikillugu. Avataaneersuulluni tupigusunnalaartanngitsuunngilaq Nuup illoqarfiani inuumeernerit pissarsiarinissaasa qanoq ajornartanngitsigineri. Tassami nunami atortorissaaruterpassuagut. Aamma periarfissarpassuit saniatigut Nuup eqqaa pinigaassalissuugami. Imaatigut eqaluit aalisakkat allat tamaasa pigivagut, saarulliit, suluppaakkat, qeeqqat, nataarnat, atorluarnerusartakkagut taakkua kapisillillu. Aap puisit, arferit, timmiarpassuillu assigiinngitsut, allani mapigineqanngitsut aamma tassa tamaani pigivagut. Tuttunniartoqartarnikuunera uanga eqqaamavara, tassa ulloq manna tikillugu. Kinguaariit nunagisaminniittuarlutik illoqarfigisamik nunaqarfigisamillu nuannersunngortinnissaa tunngavilertarpaat. Ataatama qatanngutai tamaasa angumaanikuuakka. Aammalu annertuunik pissarsiffigisarlugit. Anaanannit aamma aanakkukka naluakka. Kisianni anaanama qatanngutai angajua nukaalu. Taakkua eqqaamasaqarfigaakka, pingaartumik nukaa. Taava anaanama nukaanit Miina Lyngenngortumit, Mikaellinnguamik ueqarpoq. Mikael Lynge. Taassuma meerai angajullersaat uanga peqatigigakku taavalu tulleriiaaginnavillutik inunngornikuugamik. Taakkua meeraallaratta assut qanimut attaveqarfigaagut. Aamma anaanama illua, Fari Frederik Nielsen. Aamma taanna toqunissaa tikillugu qanimut attaveqarfigiuarnikuuara. Anaanama ilaqutai Iitinga Holm Arnannguarlu, Iitinngik Arnannguarlu. Taakkualu meerai Rutsikkut, Frederikkut. Taakkua aamma meeraaninni naak uannut angajulliugaluartut aamma qanittuarannguamik ilaqutariittut katerisimaaqatigisarpagut. Tassa taanna meeraalluni aamma qilanaarnarnerpaat ilagisartagaat nalliuttuni taakkua ilagisarnissaat. Isumaqarpunga taanna aamma ineriartornermi pingaarutilerujussuusoq uagut meeraallata utoqqarnik taakku angumaasatsinnik ilinniakkagut, naak aatakkunninngaanniit, uanga nammineq aatakkunninngaanniit pissarsiariinngikkaluarlugit kisianni taakkununnga qanittunik pissarsineq. Taanna qujamasuutissat aamma ilagivaat. Nunatsinni avatangiiserput allanngorartuarmat oqartoqarsinnaagunanngilaq, illoqarfillu nunaqarfillu una silagikkajunneruvoq silarlukkajunnerulluniluunniit. Nuup silarlukkujernerani oqartartut immaqaana silarlulituaraangat, silagissiornikuunermut silarlulituaraangat, ippigusullutik taamani oqartartut. Uanga isumaqanngilanga Nuuk, imaluunniit isumaqarsinnaanngilanga Nuuk nunaqarfinnut illoqarfinnut allanut sinilluullugu silarlukkajunnerusoq. Uanga illoqarfimmi allamiut oqarfiginianngilakka, ilissikkaarnianngilassi silarluppajukkallaaqigasi. Kisianni pinngortitaq kialluunniit aqussinnaanngilaa. Kisianni uanga isumaqarpunga Nuuk amerlanerpaarpaatigut silami atoruminartumik peqartoq. Aamma taanna uppernarsarneqarpoq timmisartoqarfiup filmip tunngatillugu silap qanoq inneranik, timmisartut missinnaaneranik nalunaarsuinerit uuttortaanerillu takutippaat Nuuk ajunngilluinnartumik silaqartoq.